Суорун Омоллоон Ачаа Саһаана Ачаа Уйбааҥҥа алдьархай бөҕө буолла, саһаан түстэ, саһаан түстэ, туох да бокуойа суох түстэ, аккаастаһан, чыраахтаһан көрдө да туһа суох, туһа суох буолла. Ачаа общественнай түһүүнү-тардыыны таптаабат, быһаҕаһынан анньынар курдук саныыр быһаҕынан анньынар курдук саныыр. Ачаа аҕал диэтэххэ антах хайыһар, кулу диэтэххэ курус гынар. Оттон ылбытын туһаммытын билбэт, умнар үгэстээх. Дьэ онон ачааҕа саһаан түстэ. Биир саһаан бүтүннүү түстэ. Ачаа тэҥнэһиэ дуо, сарсыҥҥытыгар саһаан кэрдэ тыаҕа таҕыста, тахсан биир омурҕаҥҥа кэрдэн баран сөп буолуо диэтэ. Бүтэрэн дьиэтигэр киирдэ, дьэ кырдьыга дөбөҥнүк кэртэ гынан баран, оттон сөп буоларын биллэҕэ дии. Өйүүҥҥүтүгэр саһааммын киллэрэ бардым диэн баран кыадьах гынан хаалла. Оҕуһун тутан тыатыгар таҕыста, тахсан били саһаанын олоччу биирдэ тиийэн баран нэһилиэк сэбиэтин дьиэтин диэки дьүккүтэ турда. Айаннаан иһэн саһааны хайдах туруордахха барыстааҕын быһа толкуйдуу истэ. Сөп буолаа инигин диэбиттии ыйыппыт курдук сыарҕалаах маһын диэки көрөн кээстэ. Маһа араас төҥүргэстээх, хатырыктаах, сытынньаҥнаах, арбахтаах мас «Эй, дэлэй-дэлэй» диэх хайылаах адаарыйан истэ. Ону көрөн ачаа сөп буолсу диэн экчэс гынна. Сымаассыйан оҕуһун имнэммит эрэ курдук соруйда, урут сарылыы түһэн баран сырбатар бэйэтэ. Дьэ бу курдук айаннаан, эбиэт олбуоругар кэлэн дьиэҕэ киирбэккэ эрэ саһаанын туруоран барда. Дьэ саһаан тугуттан даҕаны туруоруута уустук буолар эбит. Кэрдиитэ таах сибиэтэ, биир эрэ омурҕан баарта. Оттон туруоруутугар ачаа курдук киһи оруобуна икки уһун омурҕаны ыытта. Кыһыҥҥы күнү быһа кыадьаҥнаан таҕыста, дьэ уустук да буолар эбит. 30 да мэндиэмэннээх дыбарыаһы тутар архитектор ити курдук кыҥнаҥныыра, тэйгэҥниирэ, кыадьаҥныыра биллибэт. Биһиги архытыахтарбыт бастаан саһаанын фундаменын түһэрэр сирин талла, олбуор иһин биир гына мээмилээн, сорох сири иккитэ-үстэ кырынан көрөн баран, оҥкучах үрдүгэр саамай өрө мөтөөһүннээх томтор сиргэ тохтоото. Бу томторго өссө эбии томточчу хаар тэптэ уонна арбахтаах мастары адаарыччы ууран акылаат оҥордо. Онтон кыс мастан саамай кылгас саһаан маһы талан аҕалан сытыары быраҕан баран дьэ саһаанын кыстаан барда. Бастаан оһоҕосторун оҥордо. Оһоҕос мастар төрүт ананан соҕотуопкаламмыт эбиттэр. Кинилэр уһуннара балтараалыы арсыын этэ, онуоха эбии сороҕун иһирдьэ чорбоччу, сороҕун таһырдьа сабырыччы уурдахха арааһа иккилии арсыынынан тайаан тахсаллара. Бу буолан оһоҕос бүппүтүн кэннэ саһаан ис өттө кыстанан барда. Ачаа биирдии хардаҕаһы ыла-ыла тоҥ күөс быстыҥа кыҥнаҥныы, тэйгэҥнии, ыстаанын кэннэ килбэҥнии турбута. Кини мас хас хардаҕаһын барытын боччуктаах үүт курдук тохтуо диэх хайалаах өйөөн тутан туой кыҥыы-кыҥыы эндирдии ууран иһэрэ. Сорох ардыгар мутукка тайаннара, сорох ардыгар тирээбиллии мас туруоран баран онно уурара. Биирдэ биир оннук тирээбилэ түөрэ барда да, саһаан бүтүннүү курулуу түстэ, сиҥнэн хаалла. Ачаа кыһыйда, баар-суох нууччалыы билэр тылларын барытын саҥарбахтаата, онуоха кунанын иэнэ кэдэҥнии кутуруга сырбаҥныы түстэ. Бу буолан Ачаа саһаанын хаттаан туруораары, аны сыарҕатыгар төттөрү кыстаан эрдэҕинэ биир быыкаайык оскуола уола мөкүрүйэн тиийэн кэллэ, кыра эриэн ыт оҕолоох. Кэлэн Ачааны өр одуулаан баран уһун баҕайытык «Оо» диэтэ, онуоха Ачаа «Туох оо, туох аабаранаак» диэн абаран турда. «Хайабыын, дьэ ньиэрбинэй дьээдьэ доҕоор» диэтэ уол, онтон эмискэ «Албын саһаан, албын хаачыстыба, биридиитэл эбиккин» диэн чаҕылытта уолчаан. «Туох даа? Туох дии-дии киһини нохоо бирилитэҕин барылатаҕын, мин тыаһаттым дуо, боросуонак» дии-дии ачаа уолу охсуох курдук өтүөхтээтэ, ыстаанын өрө тардыммахтаата. Уол иэс күүппэтэ эмиэ этэн чаҕылытта: «Эргэ челобиэк эбиккин, эйигин хаһыакка суруйуохха наада, бирэдиитэл. Туох бирилэтэр, туох майааччы? Бу эн хаһыаттыаҥ үһү дуо, тарбыйах, хата муннун быатын сөрүн, ол баар. Бар мантан, мэһэйдээмэ. Ким эйигин улахан киһини үөхтүөн үөрэппитэй, табаарыс?» диэтэ Ачаа. Уол табаарыс диэн тылтан иҥнэн ах гынна, улаххаммыт да тугу да булбата. Инньэ гынан иккиэн кириэтэһэн баран тура түстүлэр. Бу бириэмэҕэ саһаан диэки арай туох эрэ тыаһа сырдьыгынаата. Онуоха эргиллэ түһэн көөртөрө били уол ытын оҕото Ачаа саһааныгар тэстэ турар эбит. Дьэ, доҕоор, ачаа икки хараҕын үүтэ көстүбэт буола түстэ, сыстанан тиийэн ыты тэйп! Өлүү түбэлтэлээх сыыһа тэптэ да бэйэтэ тиэрэ баран түстэ. Уол күлэ-күлэ саатта дии-дии ытыныын сүүрэ турда. Ачаа ньиэрбэтэ дьэ чахчы алдьанна. Көп этин илдьи түһэн сирэйин мунньара тутта-тутта туран хаарын тэбэнэн баран саһаанын эмиэ кыстаан барда. Бу буолан нэһиилэ күн киириитэ бүтэн, өкчөччү тоҥмут оҕуһун миинэн дьиэтигэр барбыта, оҕуһа үөрэ-көтө сардьыкыччыйан түөрт туйаҕа лачыгыраан сэлии былаастаах хаамыынан баран иһээхтээбитэ. Сарсыҥҥытыгар сырдыкка көрдөххө оҥкучах үрдүгэр ардьаах туу курдук саҥа саһаан дьардьыгынаан турар эбит, дьэ саһаан да саһаан этэ. Эрэһээҥки диэн баара дуо, сиидэ диэн баара дуу. Бу саһааны курдаттыы куулаҕа баар улахан холхуос бүтүннүү уһун күөл олорчу көстөллөрө. Дьэ ыраас дьэҥкэ саһаан этэ ачаа саһаана. Ол гынан баран ачааны бу саһаана абыраабатаҕа. Нөҥүө күнүгэр сарсыарда эрдэ били бээһээҥҥи уол ытын оҕото иккиэ буоланнар эмиэ бу саһаан аттыгар тиийэн кэлтэрэ. Кинилэр бэркэ көнньүөрбүт быһыылаах этилэр. Биир кэм убахтаһа оонньууллара, хардарыта үрдүлэригэр түсүһэллэрэ. Бу сылдьан саһааны тула сүүрэн эккирэтистилэр. Онтон биирдэ укураат саһаан уҥуор-маҥаар утарыта буола түстүлэр, онуоха били ыт оҕото сырбаҥныы түһээт саһааны быыһынан доҕоругар ыстанна. Ыстанан иһэн били ачаа тирээбиллээбит биир маһын түөрэ көттө да, саһаан соҕотохто аллараа ньим гынна. Ыт оҕотун оруобуна синньигэс биилиттэн ылла. Дьэ, доҕоор, айдаан бөҕө буолла ээ. Били эрэйдээх өй-мэйдээх тулуйбатынан сарылаата ытаата, доҕоро тула көттө, муннуттан кэлэн салаан көрдө, Кутуругун хороҥнотто да тугу да туһалаабата. Биирдэрэ хараҕыттан уу-хаар баһа-баһа ытаата, бу курдук сарсыарданы быһа мөхсөн баран ыт оҕото өлөн хаалла. Доҕоро биирдэрэ өлбүтүн эрэ кэннэ биирдэ барда кутуругун аллара туттан баран туора хаамта уонна хоройон олорон өр улуйда. Бу сарсыарда кыраһа хаар түспүтэ. Саһаан хаар көмнөҕүн анныгар саспыта, курдаттыы көстөр улахан холкуоһа аанньа көстүбэт буолта. Ыт оҕото эмиэ хаары бүрүнэн баран тоҥон токуллан сыппыта. Сэбиэ председателигэр кабинет хоһо быһыллар дьиэлэригэр өрүмүөн барар буола ыалга көспүттэрэ, чугастыы Ачаа дьиэтигэр барбыттара. Ачаа сэбиэти маспар көмөлөһөр буоллаххытына диэн киллэрбитэ. Онуоха председатель Ачааҕа остуорастыырыгар уонна дьиэтин куортаммыгар биир саһааны биэриэх буолта. Күннэр-түүннэр уорҕалара өрөҕөлөрө солбуһа туртаҥныы наан көтөн аастылар, аан туманнаах сынньа аһары баттанна, тоҥсоҕой торулуур тоҥ буолуо, тыыннаах тохсунньу үүннэ. Сэбиэт саҥа кабинет оҥоһуллан урукку дьиэтигэр көстө, ачаас аһаанын тымныы ыйга ылыах буолбута, онон сарсын өйүүн барыам дии санаан сылдьыбыта. Ол гынан баран сискэ киһи кэрпит маһын тардан тиэйэ сылдьан халты тэбинэн атаҕын силгэтин ууннаран үктэммэт буолан хаалта, инньэ гынан дьиэтигэр лип сыппыта үс хонно. Отун Киһини соруйан тиэйтэрэрэ, ойбонун ойоҕо алларара, ото аччаан баарта, ойбону тоҥон испитэ, онтон кыс маһа букатын эстибитэ. Онон сэбиэттэн ылар маһын тиэйтэрэргэ санаа була сыппыта, олоччу биирдэ тиэйтэрэн аҕалаары Ыстапааннаахха, Мэхээлэлээххэ уолун ыытан икки оҕуһу уларсыбыта. Онон бэйэтин оҕуһунуун үс оҕус буолта. Бу үс оҕуһу биэрэн Дьөгүөссэни соруйан сэбиэттэн саһаанын тиэйтэрэ ыытан баран бүгүн кэтэһэ сыппыта. Кэтэспит иһин уот Сууламмытын иһин Дьөгүөссэ тоҕо эрэ кэлэн биэрбэтэҕэ, барбах ыкса киэһэ соҕурууттан биир оҕустаах киһи аалларын иһэрин дьиэлээхтэр көрбүттэрэ. «Атын киһи буолуо, биһи киһибит оҕуһа үс буолуо этэ» диэн бараннар күүппэккэ киэһэ чэйдэрин иһэ олоорторо. Ол олордохторуна Дьөгүөссэ уола Киэсэ көтөн түспүтэ киирэн «Мас аҕаллым» диэбитэ. «Хайдах, соҕотоҕун дуо?» диэн ачаа соһуйбута. «Соҕотоҕун буолумна биир оҕуска. Но оттон сорох оҕустарбыт Суох, ону билбэтим, аҕам бу ачаалаах оҕустарын илдьэн биэр диэбитин аҕаллым. Бэйдэ, оттон тугу эмэ илдьиттээбэтэҕэ дуо? Ээ, тугу эрэ эппитэ да умнан кээстим, диэн баран уол тахса турда. Хайа-хайа, үөдэн баҕайыный, ол сэбиэттэр дьон мастара суох буоллаҕа дуу, хат барыыбыт дии диэн ачаа көп түгэх түһэ олоорто. Бу манан ааста, били кэлбит маһы оҕо-дьахтар саба түһэн кыстаан бардылар, бастакы көтөхтөрүнэн үөрэ-көтө оһохторун өрөһөлүү отуннулар, уот умайан күллэ-салла бачыгыраата, онтон мастарын ортолуу кыстаан истэхтэринэ кыра уоллара таһыттан айдааран киирдэ, тугу эрэ көтөхпүт, доҕоттоой, маспыт ыттаах дии, муҥунан көрбүт, дьэттэйбит сыыҥа соһуллубут. Ээ, босуол сымыйалаама диэтэ Ачаа оронугар сытан эрэн. Кыйдык-кыйдьык, көйүҥ даҕаны диэн баран уол хардаҕаска хаптаччы тоҥмут айаҕын аппыт ыт оҕотун өрө уунна. «Тыый, кырдьык даҕаны» диэтэ бастаан ийэлэрэ. Ону истэ сытан ачаа хорос гына оронугар олоро түстэ уонна «Туох-туох дэһэллэр күтүрдэр, ылыҥ-аҕалыҥ эрэ» Уол ойутан аҕала оҕуста, сонуннаах киһи буолан сыыһын туора сотунна, онтукайа иэдэһигэр чаһы быатын курдук ыйанан туран баран быһа ыстанан сиргэ түстэ. Ачаа эргим-ургум тутан өр одуулаата, бии илиэһэ ыытын оҕото дуу, ханнык дуу дии санаата уонна улаханнык аны сэбиэппит куһаҕан дьоҥҥо мас оннугар ыты тиэйтэрэн ыытар буолбут дии, эмиэ хайа дьоллоох санаа булан бу ыты саһааныгар эбии гынаахтаата буолла, бар таһааран күрдьүккэ бырах диэтэ. Бу манан ааста. Ыттаах мас икки эрэ хонукка оттулунна. Үһүс хонугар сыыһы кытта ыттара эрэ хаалла. Балаҕан тымныыта үрдэннэ, мэктиэтигэр тыалланна. Ачаа атаҕа кэм да үтүөрбэтэ. Ыксал буолла, инньэ гынан Ачаа уолун оҕустаан эмиэ Дьөгүөссэҕэ ыытта, маһым тобоҕун тиэйэн аҕаллын диэн. Уол Боотонон барарын аҕай кытта Дьөгүөссэ бэйэтэ көтөн түстэ. «Хайа доҕоор, маспыт бүттэ дии, үнүрүүн биир эрэ сыарҕаны ыыппыт этиҥ. Саһаан мас үс сыарҕа буолуохтаах буолбат дуо? Оттон иккитэ билигин аҕаллыҥ дуу?» диэтэ Ачаа оронуттан туран. «Суох, доҕор, мас аҕалбатым. Мас ыларыҥ бүппүт курдук эппиттэрэ дии. Ноо, ол хайдах, ол биир саһаан маһы биир сыарҕанан бүтэрэллэр үһү дуо? Бүтэрэллэр үһү. Туох даа, доҕор, ол туох харалбын дьоной?» диэн баран Ачаа атаҕа ыалдьыбат, ыалдьыбатын курдук ойон турда. «Эбэтэр күлүү гынан кэпсиигин дуу?» «Суох, доҕор, күлбэппин, эмиэ тоҕо күллэмий? Миэхэ мээрэйдээх биир саһаан диэн ыйан биэртэрэ, онтукалара ити баар, эр, биир эрэ сыарҕа буолта. Мин кинини хайаабатаҕым даҕаны, өссө эбиитигэр ыттаах этэ. Ыттаах, мээрэйдээх, туох харалбыны кэпсиигин, доҕор, ким итэҕэйиэн? Хата дьэ, чахчы доҕор, чахчы. Һымыйа диэтэргин председатель бэйэҥ саһаанын курдук эппитэ, үүт умуһаҕын үрдүгэр турар саһаан этэ. Үүт умуһаҕын үрдүгэр даа. Ыы, сор эбит диэн баран ачаа ах барда уонна көхсүн иһигэр бэйэм саһааным сатана эбит диэтэ. Онтон сирэйин киэбэ уларыйан барда. Мэрбэҥнии-мэрбэҥнии урут албына суох көнө киһи акаары оттон албын киһи өйдөөх аатырар, аны баара саатар атаҕым ыалдьыбат буоллаҕа дуу диэхтээтэ. Абатыттан кыһыытыттан хараҕын уутуа субурус гына түстэ. Ачаа ытаата, ынчыктаата. Улахан киһи ытыырын, хараҕын уута имин устун чоккураан түһэрин көрөргө куһаҕана сүрдээх этэ. 1936 сыл.